Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Berjumpa lagi dengan Edi Jenggot Production, bro. Channel saya yang kedua, bro. Ini channel untuk mencari rezeki tolong di subscribe, like ya, di share, bro ya. Ini kita melatih Markeso indoor burung fak yang sudah berkicau, sangat enak sekali, bro. Ini sudah jinak, bro ya. Kita latih indoor walaupun ini terbangnya masih nggak karu-karuan. Kita latih agar semakin bonding dengan saya, semakin jinak, dan juga melatih kesehatan burung ya, bisa terbang walaupun itu indoor di dalam sebuah ruangan ya lumayan lah, mereka bisa manuver. Lagi uniknya park ini walaupun ruangannya sempit bisa manuver ya, sambil melatih kesehatan burung. Ini sementara kita latih di tangan dulu ya. Sudah latih kita biasakan, nanti terbang kalau sudah dia menuju ke kita. Sementara ini dia terbangnya nggak terlarang ya, main colok sana main sini nggak apa-apa, kita latih seperti meningkatkan kejinakannya. Oke bro, selamat menikmati.